Salai Ceu Mang kha ka van in sawm ta duak lai i hika kan pa le hi mi tam deuh van lut hna seh law minung zong kha van sawm pah hna law ri in MDF nih an biachimmi kha ka ngai i CB pawl sinah an biachimmi pawl kha ka ngai i MDF nih CDF Mara cu mi tlawmte lawng an si. Bawmtu zong an nei lo, dirkamhtu zong an nei lo. Kanmah MDF hi Chin miphun dihlak nih kan dirkamh. Minung zong kan tam. Chimtlak zong an si lo. CNA nih umpi hna hlah seh law, dirpi hna hlah seh law, CDF Mara cu kah awk hmanh an tlak lo an ti. Oh, kha te kha van ka phi ta lo mipi sinah fiannak van tuah ta tawi te. Siseh, ka lawm a. A foina ka van chim ko la toi khawh chung ka van chim ko la e. Zahan zong cu minung 40 an si a kan ti e. 40 chungah minung pahra an thi ca 30 lo an tang ti kha a kan ti. Amma fawng si bak nih an chimmi si e. Sihmanhsehlaw kannih cu kan tlawm le kan tam kha piatanai kan chia lo e. SAC kan do ve mi kha kan in lunghmui mi ka si. Zeitluk zan hi zathum si hna usih law SAC kan do lo ahcun hriam kan in tlaimi kan caah san a tlai lo. Cucun dawhla a tuahmi zong kan si lai lo. Cucaah anmah bantuk i SAC e zahan Pu Ro nih a chim ve bantuk kha SAC Revival Group i a dirmi sawsawh kan si lo, ralkap a domi kan si. Sihmanhsehlaw kan tlawm le kan tam cu a kan thei ko lai. An chim pah lengmang ve mi si. Kan kal lai i kan luh hnawn lai i a um zong an um lai lo. A um zong a um zong an um fawn lai lo ti bak a kan timi si. Sihmanhsehlaw tatai an rak kai tikah cun minung 30 te nih cun cei lai i kan chei ve ko timi te kha van chim kan duh i hika i kan pa le zong an van chim te lai i ka hoi le zong an van chim ṭhan ve te lai i hmailei ah zeidah kan lo lai ti cu ahohmanh nih kan chim kho lo. CDF Mara kan dirpi hram u law amah nih mitlung te an kan timi hi CC nih dikram hna hna sehlaw an i tlak lo ti a kan ti. Sihmanhsehlaw kan nih cu ka chim cang bantuk kha David Pathian Pathian a zummi kan si i David nih aa bochanmi cu Pathian lawng a si. Cu ve bantuk kan nih zong kan i bochanmi cu Pathian an si. Sihmanhsehlaw annih cu an pu e an i bochan ruangah an tampi ko. Sihmanhsehlaw an duh ahcun an duh taktak ve caah an kan ngam ve caah an rak kai i zeidah an cang, zeidah kan i tawn timi tikah anmah tein check i tuah ko hna seh timi tikah.